Sais-tu arpèse à vos kiniket dior, quand qui paille près au web. Berelara Gulran Kervela de Duan Paper. Roman un emzivad Yowang de Zbroleoun, ara a naodeges gant ur pot en vet Francisco a krog ar bik en eskwarn, vel just. Peso, a blavejao perugan, ne vijike gwalet gwal vad a garante etre daou botre. A lem a oa falran an kou gant ar l'anvet ret nevet dispaket d'ar mareze. Keran a 40 kri, leo brau a plijus de len en bannet gant skrid. El leor var an entreuz, embannet gant an embanadurioù banou eol, e vezeliet tri mignon, o tremen dre ar palud evit distreik d'ar ger bu an or. An kenet e o dantek eve fe krokodile d'ar palud, met logodenig zo peur sur. Neus krokodil e be d'ar palud, met daostagan e gwir. Var an entreuz zo el leor farsus a brau a blijo d'ar famil abez. Da len o chom splan a lagat. Nekedezet kad e blas vue pa ver gwal disanvel deus ar real. Setu penaos ma kont gant e flammez, un aeroantez yoank na blijaket dei tag an kastelioù na lerez princezet. Da bler an diaoul e ralfe mond hag an pioù na han. An album kaerman a zo be embannet gant banou yol a plijaraio d'ar vugaligou sur a neke marteze. Emañ an ovon da ginnig dior videoioù ASMR e prezhonek ar wechman, me petra e an draze. An ASMR zo un doarezioulad diouz ar riz war YouTube, diazezet war trouzioù, vel juj m'chui. Joga folenou pa peur, folenata majen gwell leor, biziata, me foura ur micro, gant ar bal do lakat da zioulad, a da zisten, a da jigour tutzo da gousket. Bremañ eo deuet avezan ur gwir stil war YouTube, gant podcastou evit deskiñ an istor, chilaou gant tadennoù, pe c'hoaz a dersadennoù e ASMR memez. Hag ASMR zo e prezhonek neuze. Prez o web. Neket ar videoman, met meur a video, kinniget gant diou blar disanvel, an eil o len Harry Potter e prezhonek ital an tan. Na den traugenor? Deit, chakadamant tal an walet. Hag iben, youlmout, brudet tre, pa bet an ASMR, aussi la, prezhonek e bar se videoioù. Dam sonj kouz la rand petra mon novon de peur. Adra ronon meus leorioù marroar int. Hag dam sonj mon novon da klas len. Leor e prezhonek. Dich an eudor bremañ a drudgeret de ASMR kaset jet chkipaï brezovep. Pe fuloret, reve. A mar de deidor pod mat a roulenao diarben un dachense, bilbet, kaven meus ur podcast o peus afer. A terset e webe youlmout jet radio kerne nabaden l'air à l'air ur blesso. Daoustagin e brientez kalz da skouer a rock'n'rolla? Listen emeus war ma pelgonz gant kalz a temou disanvel e c'hellan ober war an ASMR d'ar muia e vez dibabet an temou gant an dud hag a chilaouz ma videoioù. Yael Kervern, Ian Juir, eus isplegedoum istouer un ASMR, penoz i doe grouet i anaoudedger jet ur betse, peusort doare ASMR ve proposet cheti, penoz ve savet ur video, pe roar plas ur breonek bar metause. Adrej tol, e klaske reskont d'ur goulense hag ezo deit dain founap, prek e ve tudzo dichtanet jet un ASMR, a reoaral tambet, el dain. Kalavern, ur podcast interesus bras de chilao ar Radio Brer. Gouzout a rez un tamm penoz e deud war vel an ASMR daoustagin un dra veg implijet nous on ket marteze gant ar psikologourien pe psychologourezet pe tud bed ar yechet marteze? Gant medicinurien zo e zeo e vez kuzuliet implij ASMR ma an dut o deus diezamantchou evit kousk. Mais d'amson j'ai nemet
ur kuzul, an eket un dra officiel evez voet. Tom ebe dar e miz me, ma ne ket war welat meus an. Kemenman, avec kanet ba plad an diwean, e mei tregonderez i anno. Met dost a prest e an dut da velet stad an treo. Un oberen en tan uze be pret. A tan ne voilaket perin blonven a geliz de bord, e lit prijaou am brezonak e miz meurs tremenet. Po doa resevet eil priz a gwelan pladen. Chilawet. Goude meur a vloa diskrog, chetu distro aita. Ar strola dissenti, en doa stourmet evit ar brezonek vu e foran, e a blavechou daouvil a daouvil dek. Abaden an disprijou a zo awenet gant prijou office publik ar brezonek evel just. Met en tu kontrol. Evidem ban var ar gwez, piou a ra e 16 gwelan, evit diskar, e chom diseblant dan e betan ouz or yez. Ur manifestadek name and shame neuze. Le na fent, car poen echange pen d'ar vez, giz malavare kanen ar redadek ar bleman. Piem rumat a zo bet choazet, deskadurez, mediaioù, divrezon eger, panelerez, hag ur priz ispicial Benjamin Morel, evit taol fram ar jury. Galoudarit kemer perz a kas o menochou, dre bostel, a rok ar djuener piem a viz mez even, hag evo choazet hag embanet ar prichou, d'ar zadorn c'hwer a viz mez even da un eger, ba boulvriak, l'air na vo ket ken a ben nebeut a skol diwan. Hag e fin ar miz bez o poar choaz etre gwell broadel ar brezonek, tri devez gwell ba bro gemperle, hag eo distro c'hoarioù breiz ban naonet, dek devez gwell hport gant abadennoù e brezonek.